rajani huriang na porseana badia pasupa suma awon sa sungguh lima rohaku mangihut hon hong rajaku pargogon maau totong pargogon maau totong. Jaladami ni dibata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi. Di bagansan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang selamat pagi, selamat hari Minggu. Bapak Ibu Saudara-saudara, di hari yang penuh sukacita, mari tetap memuji, memuliakan Tuhan. Sembari tetap hidup di dalam doa. Dan mamanginang selamat beribadah untuk hari ini bagi yang bisa beribadah. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, pergumulan, sakit, penyakit, perjalanan, dan lain sebagainya. Doa kami, Tuhan senantiasa menyertai setiap langkah kehidupan saudara-saudari. Amin hinaholongan di minggu nagu las niroha. Tatangi homma di batama makulingi hitam marhiti hatana. Sada Musa 20 ayat 10 saha tu 22. Alai borhak doang gosi Jakob sian BR Seba laho tu haran. Jadi tolhas maibana tu sada parbornginan. Gabe marborngin ibana di si. Ainunga mate mata neari. Dungi dipabuat maka batu na di sini bahen halang ni uluna. Laus modom ibana di si. Dungi marnipi maibana di ida masa datangga. Napi nagohon tutano. Tolhas rodi langit ia ujungna. Jadi ida ma. Saya marnaik mijur siani aka surusuruan ni debata. Jong-jong digijang na anggo Jahoba. Jalanin na do. Au do Jahoba debata ni opum si Abraham, doho debata ni si Ishak. Ia tano pinodoman mon lehonokku matuho doho tu pinoparmo. Jala sobokon orbu ni tano on sogup torop ni pinoparmo. Jala akarara mahamu tu hasudutan doho tu habisaran. Doho tu utara doho tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sogut nasa marga na di tano on. Marhite-hite ho. Dohot pinoparmi. Ida ma, saya dong anakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka. Jala togi honokku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho. Nda jolo sahat ho bahen nahu perbagai tu ho. Tungitar sunggul masih Jakob sian namodomi jadi di dokma. Inganan ni Jahoba doon hape sopa motoakku. Jadi ma biar maibana ninna ma. Nasokal situ tu do inganan on. Dang terbahen soon bagas ni debata. Jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob sogot manugot nai. Dibuat mabatu pinar hangalangulunai. Jala dipajongjong bahen partinadaan. Jala diusehon miak tugit jangna. Dungi dibahen magwarni inganani Bet-El manang bagas ni debata. Lus do goarni hutai anggo nasai laon. Dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do. Molo didongane jala diramoti debata ahu di dalan nahu dalanion. Jala dilehot dia usagu-sagu si panganon. Dohot ulus si parulus sonoton. Jala marsonang-sonang ahu mulak ditogihot tu bagas ni damang. Sai Jahoba ma debataku. Jala batu nahu pajong-jongon bahen partinadaan. Imagabe bagas ni debata. Jala sude nanilehomut wau persapuluaku mai tuho. Demikian firman Tuhan, amanami na namin na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Gadjang turpuhon, alay tuludo nanang dohonon nami sihang uluhonota. Hobar tuhata ni dibata di minggu sadarion. Nunga dipakulingi hita marhite topik ni mingguta. Padonganion jela pangaramotion ni debata. Songod dia doa manginang, ngulu ni halak na say totong
di pasu-pasu di bata di pardalanan ningoluna. Khobar tu hatan itu hatta sadarion adong tolu partinadaan naboi idauta di sahalak jolma na totong di pasu-pasu di bata di ngoluna. Na parjolo didongani jala diramoti di bata ibana manang natudia fe mangalaka. Songon si Jakob naborha tuhuta ni opungna tulangna ima silaban. Alarang padita silaban ade. Borha ibana disuruh amongna lau mabuat boru nih tulangna ima silaban. Jala di pardalanan nai Roma debata mamakulingi mana marhiti parnipionna. Jala di pasu-pasu debata maibana khobar tuhata nong tabiginak kining. Di baheni amanami nanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sada naik kursi parukil honotta jala si hangulu honotta di ngulu taon. Ikon tahatid kodo pabuah natotong hita didongani jala diramoti di bata di pardalanan di nguluton. Aidang taboto manang sadihari hita nang tertutup di pardalanan te kamangina. Ayolo doalani na tertutup sodik gabe marmara hita jolna. Dangalani misalnya batu na balga mabay jolma tertutup. Alai batu na me dojo mabay kita tersandung amangina. Di bahini naing ikon hati dakonota di pardalanan di nguluton. Molo sejabu tu alama pe ikut tahapor syaido na diramoti di bata hita. Lau pe hita tu pardalanan lau manopot anak kota. Lau hita tu ladang, lau hita manopot bagas joro di bata di pardalanan. Ikut tahati dakot do. Ari-ari hita diramoti jala didongani di bata. Unang marmara hita, dawak ka pangujunan, dawak kata hita ini sibolis di pardalanan ninguluta. Taida mari turpuhon. Lau borha do si Jakob manopok hutan yopung na tulangna alai totong ibana diramoti didongani di bata. Ima hataridan yak kajolma na dipasu-pasu di bata di pardalanan ninguluta. Jadi rangalan misalna untung yang banyak dohot kesuksesan semata na tergoar pasu-pasu na tergoar di pasu-pasu di bata hita kamanginang. Taingok ma batu na me do mabay jut hita tertutup. Di bahini hipas-hipas hita dia kapardalanata diramoti di bata hita sada pasu-pasu dui sada tadda dui napa buah didongani di bata hita jala diramoti. Amin. Imana parjolo Bapak Ibu Saudara-saudara. Napa duahon hataridan yak kajol manatar pasu-pasu manang di pasu-pasu di bata ingok maun madok mau liate memuji di bata huhut pasahaton hamalateon ni rohana. Odo hataridaan pabuana terpasu-pasu hitak kamanginang. Taingok memuji di bata jala taingok madok mau liate. Diturpuhon nungata bege jala nungata kasta jaha. Dung di pasu-pasu di bata si Jakob marhiniti parnipionna. Marbaga-baga do si Jakob tu di bata. Molo didongani au. Jala molo di donganya mula musetu hutani damang. Jahoba madebataku. Jala sapersepuluh siap nani lehonai. Lehonokku muse tu debata. Jala dinamar nipi isi Jakob. Dibaid do disusud do batu. Songot partinadaan. Pabuah bagas ni Jahoba doon. Inganan namar mulia doon. Manang na terpasu-pasu don alaniaha ala ro Jahoba manopot ibana tumpe holan namodum do ibana disi alai ro debata manopot ibana. Atau ngamanginang ingok madok mau liate jala ingok pasahaton hamolation ni roham tu debata jok hudok kok kami di pardalanan ningulut to namanginang mari mereview kehidupan kita selama sebulan setiap bulannya. Ati amanginang ate. Toho mamuse hari Minggu sadarion akhir bulan. Wahado amanginang panidangyota. Bagaimana kesaksian kita tentang berkat Tuhan dalam kehidupan kita satu bulan ini. Sudahkah engkau memuji Tuhan? Jalanunga tahe di pasahat hoha molation ni roham. Amanginang akan terpasu-pasu diingok memuji di bata huhut pasahat ton hamolation ni rohana. Jalan apa tuluhon.
Manginang hataridan yakana terpasu-pasu jala dipasu-pasu debata. Diboto matong dia na patut dohok na so patut, dia na tama dohok na so tama. Ngate, manginang ngate. Orang yang diberkati disertai Tuhan, dia akan tahu mana yang baik tidak baik, mana yang pantas diikuti, mana yang tidak, mana yang pantas ditiru, mana yang tidak. Diboto na tama. Budang akan waing hajol mau na manginang dang di sehiran na so diboto be dia na patut dohok na so patut di parnguluton pukul rata dus sude dang merdebar bawa dohok buru-buru ama dohok ina. Ate manginang ate. Asa unang songon na ni dok ni epistel di minggu sadarion. Dang diboto hal korin be dia na patut siutonon dohok na so patut siutonon. Ay holar ro panurirang pargagap mamula-mula na sida gabe dohok na sida terpengaruh. Amanginang hataridannya karena terpasu-pasu tarida dui marbisu di ngoluna. Jala marpatas ni roha. Di bahini pangido bisu dohok patas ni roha sa denari amanginang ade. Asa taboto manirang nadinggat dohok na roha di pardalanan ni ngolutan. Unang morahita diela-ela akka pangago. Unang morahita diela-ela oleh ajaran-ajaran sesat. Supaya kita jangan mudah dipengaruhi oleh ajaran-ajaran yang tidak sehat. Yang mungkin berseliweran saat ini melalui media sosial yang kita miliki. Sehingga kita terpengaruh, iman kita terpengaruh. Sehingga kita mendukakan hati Tuhan. Natulu hal iya manginang, tapa husor-husor mah di pardalanan ni ngoluta. Asa totong marsangap di bata di pardalanan ni ngolutong. Malum makasahit amanginang. Tung penoy marsahit tita. Dang nagabi so diramoti di bata hita. Alay totong mataida asini roha ni di bata. Molo pe marsahit. Tarapul mah arsa ni roha. Ayak ka na marhabuk ni roha na marsa na marukil. Dapotan apul-apul na siya Tuhani. Di parrohay mahamuat tong na marlas ni roha. Songon didok ni turputa. Asa ingot tamu madok mauliade. Amanami na namin ang matua ng sudah gugu. Tuhat ta na marorot daging ng todi muna. Amanginang, selamat beribadah. Tayo deho mabukwe de nomor 575 ayat 1. Mulu berak manget deo kita manginang. Puji ma debata na sokal pasangap ma goarna puji ma akarura dohot lung akadolok na timbong dohot hasa ni galubang sude mamuji ho langiti nama hembang bitangi nama torang ombuni nama saksa pasangapon ho o debata tung soolo tadingan lau mamuji ho Tuhan nasa gogoba henoku lau pa sangapon ho rodi ujung ningoluku sai pujioku ho. Diperbadiai dibatasi pardami mahamuga besundengkan jala diramoti marohan ang pikiran muna ia sohasurahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.